manimo salam. Di nan basamo. Iyo juo ka kecek rabab tasayang di pamatang. Lah. Sairiang salam sarato sambah. Sambah barang alek. Alek banamo Buruang Nurak jo Buruang Nuri. Tabang maraok ateh pamatang. Siriah galak pinang manari. Kami jo bareh kunyik kami manyambuik, tandonyo kito baputiah hati. Kami pesan untuk memasuki lokasi acara resepsi. Kepada Robi beserta Mika dan nasi disanduak ka piriang juo. Mandeh jo bapak baikan bilih, danau maninjau babujang sambilan, nan surang rancak, nan surang manih. Tiga. Dunsanak, masih di Kucindan Minang edisi weekend basamo ambo Ari Mbi, tantunyo di baraleknyo Mike dan Robi. Nah, siang ari ko lah barado di pelaminan, di ateh pelaminan basamo sapasang mampalai nan rancak-rancak nan kamek jo marapulainyo dan anak daro dunsanak di siang ari ko. Baa rasonyo ko marapulai alah duduak di pelaminan ko? Deg-degan. Deg-degan dunsanak, onde agak-agak deg-degan, agak-agak, baa gitu, agak-agak nervous gitu ah. Kalau Mike baa ko rasonyo? Samo, Bang, deg-degan. Samo deg-degan, onde luar biasa. Nah, iko Robi samo Mike ko bara lamo ko, di ma soboknyo ko bisa jatuah hati ka Mike ko? Dari sekolah. Oh, dari sekolah. SMA, SMP ko? SMP. Dari SMP dunsanak, akhirnyo sampai ka pelaminan dunsanak, onde. Cinta bana panjang jalannyo, prosesnyo manurun, mandaki, kiro basatu. Iyo, sampai dari SMP, Mike? Iyo, dari SMP. Onde. Kok bisa, apo maambiak Robi bisa suko ka Mike ko? Ndak tahu. Oh, ndak tahu doh. Agak malu-malu baru mulai dunsanak, onde. Berarti bara lamo ko hubungannyo ko? Lah, 6 tahun labiah. Onde, kiro-kiro 6 tahun labiah dunsanak, akhirnyo mereka alhamdulillah sah secara agama dan sampai di pelaminan dunsanak. Onde, ibo lah nan jomblo-jomblo, baa ko alun mulai doh. Ko mereka dari SMP kini sampai ka pelaminan, ibo ati nan dunsanak, onde. Mike baa kini ko, kan lah baduo ko, mungkin ado nak, anu tu, ke depannyo apo nan pengen, impiannyo ko. Kini alah barumah tanggo, impian ke depannyo apo lai ko keinginannyo? Keinginan punyo anak. Amin. Terus, apo lai, Bang? Terus bahagia se ke depannyo, Bang. Amin. Dah, amin. Targetnyo nio anak bara kini wak tanyo dunsanak. Bara Mike nio ko? Kalau Mike tu duo se lah, Bang. Abang baa ko, labiah? Iyolah kalau bisa. Onde, iyolah kalau bisa, labiah dari duo. Onde, lah talok, lah talok, kecek bininyo duo se lah, kecek berapa kok bisa labiah, onde. Termasuklah si Mike agak-agak baa gitu, tetap luar biasa berbahagia dunsanak, apolagi tadi caliak rombongan marapulai, alah, namo tu, alah pakai, tadi pakai katumba, yo, alat musik katumba asal daerah Lubuak Aluang ko, ka datang marapulai, tadi saru galombang, pokoknyo meriah bana siang ari ko dunsanak. Waktu jan kama-kama dunsanak, tetap di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Nah, Mike wak samo-samo di puta lagunyo di, ulang di. Nah, dunsanak jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Dan dunsanak masih di Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda basamo Arimbi. Awak pengen tahu sia se tamu-tamu di baralek ko dunsanak. Onde, onde, kayaknyo baun-baunnyo baun-baun, anu PT, baun Graha Pena dunsanak. Baun Graha Pena ko agak kareh. Onde, ado Uniang, wah. Di siko. Sampai lo Uniang di Lubuak Aluang. Eh, wayoi, baa indak urang siko lo mah. Urang siko Piaman. Iyo, urang Piaman. Suku lo mah. Iyo, samo awak mah. Baa indak. Onde, luas. Ambo tibo pas awak subuah tadi, Uni, ya. Wayoi, awak lah sudah luo tibo. Sudah luo nyo tibo, yo. Jo lain. Oh, jo lain, jo singo, yo. Singo, pai kamari. Samo sia Uniang ko lah, rame se. Uda awak nan tacinto. Oh, mantan yo, mantan kawan. Ah, kawan sapalaloan. Sapalaloan. Onde. Sehat, Pak? Onde. Di bana dunsanak bahagia Uniang siang ari ko, biaso sorang-sorang se jalan, kini baduo. Dek, agak beda muko dek baduo ko gitu, nak. Oi, kalau ka jauah-jauah ko pakai abak paja. Oh, gitu. Iyo. Nah, Uniang, mungkin kini kan, tadi Uniang lah manyaksikan tadi rombongan marapulai, nak daro, nak, ado lagi hiburan-hiburan, manyanyi tadi. Uniang lah manyanyi? Alun leh. Alun leh. Kok nyanyi Uniang di? Oh, iyo. Imbau tu balagu, kalau indak tu pulang lai. Gitu tu. Uniang ado nak harap doa-doa untuak sepasang marapulai nan daro ko, ado doa-doa ndak? Ah, iyolah. Doa kito buat Miki dan Robi, semoga samawa bahagia selalu sampai akhir hayat. Ah, itu doa awak nak. Ah, semoga menjadikan rumah tangga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Dan semoga bahagia selalu. Ah, itu je lah, mah. Ah, mendapatkan momongan nan capek. Amin. Luar biasa. Terima kasih, Uni, ya. Terima kasih, Apak. Jangan lupa saksikan Kucindan Minang satiok hari, hanya Kucindan Minang, puta lagu Cek Uda. Kini ko ambo basamo mama-mama anak daro, mama-mama marapulai. Onde nyo kami-kami mama-mama ko nak. Mama, baa perasaannyo kini ko alah punyo minantu ko, Ma? Ko mama marapulai. Mama sia ko, Ma? Mama Botri. Mama Botri dari mamanyo Robi, yo? Ah, kakak dari Robi. Baa perasaannyo kini ko? Oh, perasaan lah pasti sanang bana lah, namonyo adiak jadi marapulai. Adiak surang jadi baduo. Oh, jadi baduo. Apo harapannyo untuak mereka baduo ko? Harapannyo semoga mereka samawa, rukun dan damai sampai anak cucu. Jadi capek punyo cucu. Nah, kalau mama anak daro, baa pulo ko? Hah? Perasaannyo? Oh, perasaannyo biasa saja tu. Biasanyo luar biasa, bahagia sekali. Alhamdulillah, yang ringan kini sudah, yang berat sudah merasa ringan, kan gitu. Alhamdulillah, anak surang kini lah baduo, kan gitu. Nyo cucu bara rencana? Rencana punyo cucu angga 14. 14? Baa tu banyak bana? Rancak lah nyo, biar rami. Oh, biar rami di sana. Ani 14 di sana, awak doa di sana. Kalau baitu, terima kasih, Mama. Mama, makasih banyak, yo. Jan kama-kama, tetap di Kucinta Minang. Puta lagu Cik Uda. Dunsanak, masih di Kucinta Minang, puta lagu Cik Uda, kini ko basamo etek dan anduangnyo anak daro. Salamaik sore, Uni Siang. Ya, selamat sore. Samo Uni sia ko? Karima. Kalau etek, etek sia ko? Etek Yeni, anduangnyo. Oh, anduangnyo, onde. Baa perasaan atau ado ndak harapan anduang untuak Mike dan Robi ko? Yo, semoga aja rumah tangganya langgeng, sakinah mawadah warahmah. Hidupnya sampai hari akhir tua. Udah gitu aja. Onde. Pokoknyo mudah-mudahan langgeng dan cepat punya cucu. Nah, kalau dari eteknyo apo ko doa atau harapan ka pasangan anak daro marapulai? Semoga menjadi keluarga yang sakinah, mawadah warahmah, dan menjadi keluarga yang bisa membimbing anak-anak yang besar. Luar biasa dunsanak, banyak doa-doa dari keluarga. Mudah-mudahan marapulai jo anak daro ko lancar sampai mengarungi rumah tangganyo dunsanak. Kalau baitu Uni, anduang samo etek, tarimo kasih banyak. Wak langsung sajo, jan kama-kama, tetap di Kucinda Minang. Puta, puta samo-samo yo. Tetap di Kucinda Minang. Puta lagu Cik Uda. Dunsanak, masih di Kucinda Minang, puta lagu Cik Uda. Tentunyo luar biasa baraleknyo Mike dan Robi. Nah, tamunyo rami bana, masakannyo sambalnyo lamak-lamak, apolagi hiburannyo sabana-bana menarik dunsanak. Dan dunsanak jan lupo saksikan Kucinda Minang satiok hari Senin sampai Sabtu, Sabtu Minggu tu lah Kucinda Minang Weekend edisi baralek, jan lupo disaksikan dunsanak. Nah, yang pengen tampil di acara Kucinda Minang ataupun pengen diundang baralek-baralek ko, buruan follow Instagramnyo Kucinda Minang. Kalau baitu dunsanak, ambo mohon diri dulu, ambo mohon maaf kalau salah-salah kato. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap di Kucinda Minang, puta lagu Cik Uda.